Salam alaikum, me voici avec une nouvelle recette. C'est un dessert qui s'appelle Şambali et nous faisons ça spécialement pour les fêtes pour le mois de Ramadan. Herkese selamlar. Karşınızda yeni bir tarif ile geldim. Eğer mükemmel, çok kolay ve tadına doyum olmayacak Şambali tatlısının tarifini arıyorsanız doğru videodasınız. J'ai coupé en deux mon dessert pour le garnir de glace, mais comme j'en avais plus, donc je le déguste ainsi. Tatlımı ikiye böldüm içine dondurma koyabilmek için ama maalesef kalmamış. Son goût est vraiment divin. Aynı Türkiye'de hissettim kendimi. Pour commencer, je verse mon lait dans une casserole et je le mets à chauffer. İlk olarak sütümü tencereye boşaltıp ısıtmaya alıyorum. Ensuite, je verse ma semoule dans un bol. Sonra irmiğimi bir kabın içerisine boşaltıyorum. İçine karbonat ekliyorum. Ajoutons par-dessus le bicarbonate alimentaire, puis bien mélanger. İyice karıştıralım. Pour ceux qui ne sont pas abonnés à ma chaîne, veuillez vous abonner et cliquez sur le pouce bleu si vous appréciez mes recettes. Une fois que mon lait a bien tiédi, je le verse sur mon sucre et je mélange jusqu'à que mon sucre fond. Sütüm ılıdıktan sonra toz şekerimin üzerine döküp şekerim eriyene kadar karıştırıyorum. Incorporons également la vanille. Vanilyayı da ekleyelim. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı ve eğer tariflerimi beğeniyorsanız beğeni tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Une fois que mon sucre a bien fondu, je le verse dans ma semoule. Şekerim iyice eridikten sonra irmiğimin üzerine döküp karıştırıyorum. Dans un premier temps, je vais tout mélanger avec l'aide de mon fouet, puis par la suite pétrir avec les doigts pendant 5 minutes. Bir güzel çırpma teliyle karıştırdıktan sonra elimle en az 5 dakika yoğuruyorum. À la fin du pétrissage, la consistance doit être comme du sable mouvant. Yoğurdukça kek hamuru gibi oldu. En az 12 saat beklemek şartıyla dolapta bekletirim. Daha fazla da dinlendirebilirsiniz fakat en az 12 saat olması şart. Une fois après avoir bien mélangé, je filme mon saladier et je mets mon mélange au frigo pour 12 heures. Pour avoir un bon dessert, il est très important de laisser reposer au moins 12 heures au frigo. Vous pouvez très bien préparer ça la veille et continuer le lendemain. Bu tarifi bir gün önceden hazırlayıp ertesi gün devam edebilirsiniz. Et voici le lendemain. Ça fait quand même plus de 12 heures qu'il est au frigo. Şimdi ertesi gün oldu. 12 saati geçti benim dinlendirdiğim. Ve tekrar hamurumuzu yumuşayıncaya kadar yoğuralım. Mélangez à nouveau notre pâte jusqu'à qu'elle devienne bien molle. La pâte est vraiment très froide. Hamurumuz gerçekten çok soğuk. Il y a vraiment aucune difficulté à réaliser cette recette à part la patience. Car vraiment le secret de la réussite, c'est vraiment de laisser reposer notre pâte le temps qu'il faut. Bu tatlımızın yapımı için gerçekten hiçbir zorluğu yok. Sadece gerektiği şekilde, gerektiği zamanı verip dinlendirmek lazım. Une fois après avoir bien huilé notre plat à four, versez la pâte. İyice yağladığımız tepsi fırınımıza karışımımızı dökelim. À l'aide d'une spatule ou la main, bien étaler notre pâte. Spatula ya da elimizin yardımıyla hamurumuzu iyice yayalım. Puis à l'aide d'un ustensile de cuisine, lissez bien le dessus de la pâte. Hamurumuzun üstünü güzelce düzeltelim. Pour bien répartir la pâte et bien l'aplatir également, vous pouvez très bien tapoter le plateau sur le plan de travail. Hamurumuzu güzelce yayıp düzeltebilmek için tepsimizi tezgahın üzerine vurabiliriz. Avec l'aide de mon couteau, je fais des traces pour former des parts avant la cuisson. Bir bıçak yardımıyla fırına göndermeden önce şambalimin izlerini yapıyorum. Une fois après avoir laissé tremper mes amandes dans de l'eau bouillante, je les épulche facilement. Birkaç dakika kaynar suda beklettiğim bademlerimi soyduktan sonra tatlımın üzerine diziyorum. Puis je mets mes amandes sur chaque part que j'ai fait. Önceden ısıttığım 170 derecelik fırına kızarana kadar gönderiyorum. J'enfourne dans mon four préchauffé à 170 degrés. Pendant ce temps-là, nous allons préparer le sirop. Dans une casserole, versons le sucre,
l'eau, quelques gouttes de citron et le demi-citron. Mélangeons jusqu'à ce que le sucre fonde, puis laissez bouillir. Bu arada şerbetimizi hazırlamak için tenceremize toz şekeri, suyu, birkaç damla limon ve yarım limonumuzu ekleyip şeker eriyene kadar karıştırıp kaynamaya bırakalım. Dès les premières ébullitions, faites bouillir 7 minutes puis retirez du feu. İlk kaynamaya başladıktan sonra 7 dakika kaynatıp ocaktan alalım. Et voilà notre dessert qui est bien cuit. Tatlımız çok güzel bir şekilde kızarmış. Mon dessert vient tout juste de sortir du four, donc à l'aide d'un couteau, je coupe en suivant les traces que j'ai effectuées avant la cuisson. Fırından çıkarla çıkmaz fırına göndermeden önce yaptığımız izlerin üzerinden bıçakla geçiyorum. Dans mon sirop, j'ajoute une cuillère à soupe d'arôme de fleurs d'oranger, mais c'est totalement facultatif. Şerbetimin içine bir çorba kaşığı portakal çiçeği aroması ekliyorum ama bu tamamen tercihe bağlı. Sıcak şerbetimi sıcak tatlımın içine döküyorum. Je verse mon sirop chaud sur mon plateau qui vient de sortir du four qui est chaud également. Laissons refroidir notre şambali jusqu'à refroidissement total. Şambalimiz tamamen soğuyana kadar bekletelim. Et voici mon dessert le lendemain, vraiment magnifique. Tatlım öyle mükemmel olmuş ki sanarsınız memleketten tepsiyi almış gelmişim. Comme je vous l'ai dit, vraiment c'est pas du tout difficile. Les ingrédients, il n'y a pas grand chose. C'est juste qu'il faut être patient et qu'il faut laisser reposer le temps qu'il faut. Baştan söylediğim gibi bu tatlının hiçbir zor tarafı ya da malzemelerin de hiçbir zor kısmı yok. Sadece zaman ve sabırlı olmak gerekiyor. Tatlımızı gerektiği gibi dinlendirmek lazım. Herkese afiyet olsun. Bon appétit.